Barreta Asin Plática ni Philip Baracena. Barreta Asin Plática ni Philip Baracena. Mga tugang Diyos marhay na aga po sa Indogabos. Pet sa 30 na kita kan bulan na Enero, aldaw po kita nin Biyernes. Iba niya to sa lado technical si James Oko, duman sa transmitter si Tony Matic Saison. Pero namamati ang tanaan amay na summer season. Mainit na kamugtakan po kan sa tuyang panahon. Pero mariray ko man ini kisa magparaoran. Dan pag nagpaparaoran sabi kan mga gorang mo mangyadi mga nangaya kuha sa mayaman. Panahon sa mayaman. Ang panahon sa tios ining mainit. Iyo ta matinios pag mainit tios-tioson. Ang mga mayaman yaon sarong linilipot pag panahonin tag-uran. Ano man po ang sendong pinagigibong niya ng mga panahon, iribahan po kita sa laog ni na haros sa sarong oras na presentasyon kan programang Baratasin Platica. Sinsya na po kamuta, medyo na hori-hori kita ta. May mga importante kitang kalakawan na pinaglalakaw niyan. Habigan sa kuyang amiga na yaon duman sa sarong FM station, Siyudad po Naga sa Bosing. Si Veronica Golpillagas. Good morning SM. Pambihira niya ako dahil mo ako pag-apo doon SM ta. Gusto ko simpleng buhay. Dahil niya ako nangangarap na maging SM. Noon mo man na SM kung station no money. Sa maindatan SM. Sabi ka ba, ano ako, simpleng manyak. Segunda mano. Apo doon sana kita sa mga pangarap. Ta simpleng buhay. Dawa po arog kayan ang buhay kan taga-media, simple sana. Basta igwa, kaso man ka isim kinudauman. Gaman luog abulsa ay useless man sanan ngwan na panahon mga ngod kapagalan sana. Para apod-apodon isim. Hanap ko po kaya itong schedule kan Commission on Election na pinagduol sa satuyan ni Ma'am Ria Matuka dan COMELEC Election Officer kan syudad kan Banwanin Baon. Naisip ko permi syudad kan iriga si Attorney Ella.
yapuan schedule kan gigibuho na 2026 barangay and sangguniang kabataan elections na madadagos na siguro ini. Na pwedeng pagparauro Oktaba ta naugaw ang mga barangay officials pag-arog kayan. Sa October 20 po, 2025, iyon filing of applications for registration of voters for the barangay elections. Mapuon po ini sa Mayo 18. Sa September 28, 2026 up to October 5, filing kan certificate of candidacy. And October 3 po an about November 9 election period as in gun ban. Sa October 22 po iyon hasta October 31 campaign period. Sa November 1 prohibited campaigning on the evening of election day. Since November 1 to November 2 liquor ban. Okay, dati man na liquor ban yan, tapistang kalag, pistakan mga gadan. Dapat ang magin ban, sobre ban. Iban ang sobre. Maski sa barangay, nagsosorobrehan na. Sa November 2, Yupuan Election Day, voting hours from 7 a.m. to 3 p.m. Sa December 2, iyon last day to file statement of contributions and expenditures. So, ining inaapod na SOSI. Yan po ang nakatalaan ng mga schedule kan gigibuho na barangay asinman SK elections. Ngunya na taon. Kaya sa mga makarandidato, preparar. Ako kaya mayo pang plano na magkandidato ta harayo pa man ang eleksyon. Pero kung periton, pwede. Depende sa sigon. Mga ngod magsuporta. Tuloy ang laban ngod. Para kagawad. Hindi kon magkandidato ako, dahil kayan mga programa. Malib kita rin mga pirang bulan, sarong bulan ngayon. Siyempre sa campaign period, bawal. Ang campaign manager, gigibong ko si manager Erap Escriba kan banwanin buhi. At talagang desidido, mandidato ka na ngaya padi. Kapitan ngaya padi. Ay inda niya ako, dayaw kayan. Namayo niya ako akong pangarap na maglaog sa politika na abang ati. Tapos kung napudon ka na niya buaya, ay tapos ang kaso. Yan nga si Kagawad, si Kapitan, Kupitan. Si Kagawad, maginawad. Nagraot na bagang pagparadangugon minsan. Kaya nagkandidato, tama kopit para kapitan. Pag naging kapitan yan, kupitan. Kung lalaki, kupitan. Pag babae, kupitana. Nagkagawad, maginawad. Ay, may paragawad-gawad man sila ngayon jiton barangay. Nadit ngunyanan mga residente kan barangay Masarawag, Ginubatan Albay dahilan sa mga panibagong sinkholes na naglataw matapos ang sunod-sunod na pag-urana sin Bagyong Ada. Nagihiwa sa sinagraраrom ang mga labot na nakakaapektar na sa mga harong asin tinampo. Unsain may nagbubulwa pang tubig asin lahar sigon sa MGB Bicol. Ay naligtas na istaran ang lugar kaya pinagre-rekomendar ang relokasyon kan Sangatos sagkod sa 50 pamilya na nakikipag-koordinar na ang LGUs and provincial government para sa relocation project. Tinagagad nintabang ang alkalde sa national government sa ngunyan
tuwang pamilya pasanaan permanenteng na ilibre. Kumusta man sa mga parantabay niya to dyan po sa Salvacion, Ciudad Can Iriga, Kipunong Barangay Vicente Lagatik. Kay Ronnie Cortero sa pamilya Sumpay, asinman kay Reverend Father Dan Aguilar and Cora Paroko kan Our Lady of Salvacion. Siyempre, kumusta man kay Lorena Lagatik Ibarientos. Diyan sa San Vicente Sur, Rigdi po Ciudad Can Iriga, kumusta ki Punong Barangay Vincent Boyet Nagrampa, ki Kagawad Johnny Nacario, asin sa senda mga pag-iriba. Madali na po ang kapiestahan kan San Vicente Sur sa maabot na Pebrero 20, kaya may mga aktibidades na pinagsasagibo diyan sa nasambit ng barangay, arog kan mga pa-basketball, asin iba pa. Kumbaga, yan po ang mga aktibidades sa nagdadangadang na kapiestahan kan Barangay San Vicente Sur sa Ciudad Can Iriga sa maabot na Pebrero 20. Kaya batchmate Jory Dorosan sigurado dodumogo na naman. Swerte na naman ang handaan inuman. Kundi mainot po ang kapistahan kana Barangay Lourdes sa Banwaan kana Buhi Camarinesor kay Mayor Lacoste ki dating punong Barangay Welebong Nieva. And syempre kasabay man po yan kan Tinagba Festival, digdi po Ciudad Can Iriga, kundi ano daw ang mga aktibidades kilaba ka katunineng ka City Hall. At yan pasadahan ko daw si Attorney Nonoy Wapirinan, City Administrator kan Ciudad po nin Iriga, kung ano ang mga nakatalaan na aktibidades sa nagdadangadang na Tinagba Festival. Pinaghali naman si Senador Bato de la Rosa, Sinman Joel Villanueva sa Senate Ethics Committee dahil sa conflict of interest. Duwang miyembro kan Minority Bloc Ana Maribay ki Senador Ronald Bato de la Rosa, Sinman Joel Villanueva sa Senate Committee on Ethics and Privileges. Gun sa inanonsyo sa plenary session kan Senado, suwestyon ni Senate Majority Leader Juan Miguel Zuberi ang pagtukaw ninda Senador Jaime Marcos, Sen Rodante Marcoleta bilang karibay kanduang senador dahilan subuot sa conflict of interest. Pinaglinaw man ni Zuberi na may pinagatubang subuot na mga kaso sinda de la Rosa sin Villanueva, kaya kinakaipuan rebayan ang sinang paging membro kan committee. Tulos man ay naprobaran ni Senate President Vicente Tito Soto III ang motion na mayong pagtugot o mayong pagkontra hali sa mga kaibahan. Magarumduman haloy ng absent si De La Rosa sa mga sesyon kan Senado, kasunod kan aligasyon kan Ombudsman na may pinagpaluwas na arrest warrant ang International Criminal Court laban sa iya dapitman sa gyera kontra droga. Mantang si Villanueva man iyon nag-atubang sa mga reklamo dapit sa subuot coast flood control projects. Ang Ethics Committee na nangangataman sa mga urulay na may pagkaaram sa ugali, diretso sa integridad kan Senado sa mga miyembro kaini.
Sabi digdi Senate President Vicente Tito Soto III criticized the Supreme Court's ruling on the impeachment of Vice President Sara Duterte, describing it as an act of judicial legislation. In a statement, Soto said the High Court itself admitted in its decision that it introduced rules for Congress to follow in the conduct of impeachment proceedings. He warned that the ruling effectively weakens Congress' constitutional authority, adding that impeachment has now been rendered extremely difficult to pursue. The decision is clear judicial legislation. Supreme Court has written in their decision admitted of introducing a rule for Congress to follow in the conduct of impeachment. Clear encroachment on the power of the legislation branch as provided for by the Constitution. Impeachment is now an impossible dream. Sabi digdi nagmamarunong pa sa Supreme Court ang isang school Bukol at Itbulaga graduate. Iti-iti ang mga bumoto dito. Wow, kalayo naman, abogado siya. Mag-artista ka na lang, ulul. Itbulaga na. Parot mo, sututa. From One Bull University, pambira. Ay, anong nangyari sa Senado? Wasa kaya. Rayon nga nindo, ang mga hero nindo, mga senador, tayo naapod na nga ni kamukha ni ba? Senatong. Kung congressman man, ano ba? Congressman. Ayo, mayong potoro ang kongreso at senado sa Pilipinas. Puro sa nakamo mga porma, ngod. Mga isip ka nindo, puro flood control. Nakamong maginibo ang mga kaalyado nindo mga buhaya nagpaparadakol baga dyan sa Kongreso as in Senado. Yung flood control na ini iyo po ini ang dahilan kaya nagkakagulo-gulo baga ang Senado as in Kongreso ta nalaugdaanin mga buhaya. Dan problema sa mga buaya, sige sa naman ang tinurokduan. Ika nga, buayaman. Ika nga nga, amuman. Mayo pong mangyayari kan investigasyon sa Senate Blue Ribbon Committee. Pag-araw kayan ang daralagan. Kaya isa'y ang nagkaka-repeat. So mga engineer, kan DPWH, yun nagkakakurulong, yun na papadusahan. Hilingonin do. Obserbaran nindo ang dalagan ka na pinagsasabing ICI. Ining investigation Commission on Infrastructure. Mayo man po bagang nangyayari. Ang saradit, iyon nagkakakurulong, iyon nakakastigo, hasta igwanang nagluwas na si Yosek Cabral naghugot daata, mayo man naipahiling na kung ano na ang nangyari kay Yosek Cabral. May mga nagsasabing pinadulag, pinalibre. Tapos, mga yaon po sa ICI, narog kay dating DPWH Secretary Rogelio Singson nagdimiter na wawara na bagaan mga opisyal kan ICI na dapat iyon mag-imbestigar. Tapos si Attorney Pajardo, pero malabo bagaan kung susundan po nindo ang mga nangyayari digdi sa Senate Blue Ribbon Committee. Haloy na po yan ang problema sa Senado. Ang halawigo na investigasyon, baka mayo na o sa poder, si Presidente Bongbong Marcos Jr., dahil panin nakukulong, nakakasuhan na senador. Iyo po yan ang obserbaran nindo. Pagpaparalay guys sana kan mga senador na ini, na investigasyon, ikaman daw, kabaro mo, ipapakulong mo, sisintensyan,
gusto mong masintensyahan. Pero imposible yan. Parehas yan kan kapamilya, makulog sa buot. Naan sa imong kapamilya, makulong, padusahan. Makulog ba yan sa pagmati? Kaya ini po ang nangyayari dyan sa Senado. Haloy na pong panahon ang mga investigasyon na yan. Maayo man nangyayari. Kumbaga hanggang sa investigasyon, ba nakukulong pero pinapaluwas, pinapalibre. O isipon nindo kan ang presidente, si dating presidente Rodrigo Duterte, takadakol kan pinalibring mga senador na nakakulong ang kaso plunder non-bail. Hamak mo yan. Igwa pang sarong dating naging presidente, pinalibre. Si dating presidente Gloria Macapagal Arroyo na may gakod ang liog. Hinali gakod sa liog. Kunyano na baga makisikisi na makusugo na so lawas kan palibrehon sa house arrest ni dating presidente Rodrigo Duterte, si dating presidente Gloria Macapagal Arroyo. Pinalibre si dating senador Jinggoy Estrada, pinalibre si dating senador si senador Jinggoy Estrada, si dating senador Bong Revilla, ngunyan nagsuko kaya nakulong, tamay kaso na naman da. Anong klaseng senado ini? Anong klaseng paggugobyerno ang yaon sa Pilipinas ngunyan pong panahon? Sagkod na day po nahali ang mga buaya dyan sa Kongreso as in Senado. Ang political dynasty. Ang nangyayari karo pamilya nin mga buaya ang Senado as in Kongreso. Naulakitan pa yaon sa lokal na mga probinsya, banwaan o syudad. Dynasty man baga. Kaya sabi kan ibang mga taga-irga ay mapisti. Mayo po nin pagbabago. Sabi sa buhay, iyo dati, ang sistema kan na gobyerno niya to. Baga, mas lalong nagpaparalala ang korupsyon. Kung kaito, higot ang kampanya laban sa illegal na droga ni dating Presidente Rodrigo Duterte, laban sa korupsyon, kundi pero naging inutil sa sindaman sa naan nakinabang kan mga kampanyang ito. Ngunyan, mas lalong naglala ang korupsyon dahil na mauruuntok korupsyon sa barangay, korupsyon sa banwaan, korupsyon sa syudad, korupsyon sa probinsya, talamak na korupsyon po ang nangyayari sa tuyang gobyerno. Isay ang makahirak sa mga tios na mga Pilipino na nagbubuwis na ang paghuna, mapapakarhay ang sistema kan paggugobyerno, pati ang buhay ibinubuwis kung minsan. Para sa na mapakarhay ang paggugobyerno sa Pilipinas, makahirak baga kitang mga kasaraditan, ining mga pinagsasabing yaon sa laylayan. Hadaw, nare-resolveran po kan gobyerno niya to. Kapag tiusan, nare-resolveran kan mga politikong mga inutil, ba? Mayo man pong nangyayari. Sagkod ngunyan, sindaman giraray nagpaparapayaman, mga pudiruso, tasindaan yaon sa posisyon. Kita, nagahalat sa nakan mga witik-witik, yung mga sinasabi nindang ayuda. Sa inman na sulukan ring kunada asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Kaya sagkod po ngunyan ang kahaputan kan mga kababayan niya to, isay ang mapabago kan sistema kan paggugobyerno sa Pilipinas. Alangan man si Baguiuli kadakol po kan gustong magkandidato, mga kapable, kundi
Pag abot sa kwarta, yaon ang problema. Dahil ka na makakandidato ngunyan, kung mayo kang bastanting kwarta na ibubudbud, iwawa-wa sa imong mga constituentes, maski sa barangay, ginagamitan na po nin vote buying. Saro po ini sa naglalalang sitwasyon kan sa tuyang gobyerno. Kaya baga, mayo man nagkakaharaman ta, pag nanggagarana, babawion. Pagkatapos kan eleksyon, mas nga na pa, binabarawi ta, ang preparasyon, otro eleksyon. Ano ang mapapala kan mga Pilipino pag-arog po kaya ng sistema kan paggugobyerno niya to, mayo. Sagkod na dahil nagbabagoan mga kababayan niya to, dahil pong mababago sa gobyerno ta. Kaya sabi kan iba, dawa pirang dekada ngaya. Dawa isa'y magkaput sa rinda kan gobyerno kung arog kayan permanent sistema. Masakit mabagoan Pilipinas. Kung ang mga yaon sa posisyon, iyuman sa na po ang nagiging ulang sa tunay na pagbabagukan sa tuyang nasyon. Pati kita, damay po. Kumbaga, kita man kaibahan sa pag-ulang kan pag-asenso kan nasyon Pilipinas. Sa ano? Nagugusto man kita, kan arog ka na paggugobyerno. Na daw mga korapto, binoboroto ta. Isa'y antunto. Kita man sana pong mga Pilipino. Kung naharabo tayo na iboroto, ay di kita madadara na pagpara botoan mga inutil na mga politiko sa Pilipinas. Naan isip magparayaman, maging poderoso. Na pagyaon na sa posisyon, mga sablok sa puder. Tapos pagpaparaara po dun, honorable, ay inda. Kaya da ako binsido, maskan kagawad, kapitan, po dun, honorable. Adaw, ano ba pong mga barangay officials, honorable ang gibo? Sabi nga ni kanibang nakaulay ko, honorable. Nag-abot na si assistant ni Vice President Lene Robredo. Si Apa, naka-pink. Pink lawan ngunyan si Apa. Yun ang magiging campaign manager ni Congressman Nelson Legacion pag nagkandidatong gobernador. Pigpaparapupos ngunyan si Congressman Legacion na mag-gobernador na da. Tapos niya ko an sabi nga ni kung magloya-loya si Governor El Rey kung idagos talaga ang magkandidato ini si Congressman Nelson Legacion na gobernador. Ay delikado, sabi kan iba. Pwede nga magturutagilid man ang kandidatura ni Governor El Villaperte. Kadakol naman po kan suya sa liderato kan pamilyang inidigdi sa probinsya nin Camarines Sur. Kundi daw anong kasuyaan, nabubulong. Daw pigpaparaarapod na, sitcharon ka ba? Hotdog ka ba? Pagpanahon ng eleksyon, makintab na ba? Makintab na ba ang sobre? O, di ma na. So, kaanggutan kan mga taga-Nabwa. Kaya ini po ang masakit na mabago na sistema kan sa tuyang nasyon. Tadig di sa iriga. Sabi kan iba na nagmamasid. Ano nang yan City Park kan irigata? Kunya na baga ngayon, nakabugtak. Nakadrawing dyan sa mga bakal na pigtatakod sa gilid kan park. Mga Omega.
Pero Alpha Pi Omega. Anong nangyayari sa siyudad? Mapapangirit ka na lang. Marig niya marhay, pagparabugtakan ka na, Omega na painkiller. Magkapot ka dyan sa bakal na yan, baka mabulungan sa iyo, rayuma. Omega. Ay niya, kung makonselo man digdi sa Eriga. Sabi yan kan mga netizens. Mayo na bagang padumanan ang mga taga-Iriga. Ito magkausad. Ngunyan, arriba. Tapos binugtakanin Omega. Ang City Park, may Omega ngunyan. Dahil nakamabakal din painkiller. Kumapot sa nakamunyan sa Barandilyakan Park. Igwa na ganyan nakabugtak mga kunyan, lana na pang haplas. Ay makonsuelo, ang daralagan ta po. Kadakol man nga pwedeng gibuhon sa Iriga, tigpaparabugtakan nga nin Omega ang City Park. Ay santisima, pag-arog na po kayan. Ako, hali man sana po yan sa mga netizens. Pako man yan personal na hali sa kuya na sendang pinagsasabing yan. Nakamasahutan na naman kita kan City Hall. Tapos may bareta akong pinaglalaygay daan na desisyon sa pagkastigo kay ABC President Antonio Serrano kana Barangay Santo Niño. Preventive suspension sa namo na da. Sa sunod daan, penalidad. Nagigibuhon kan sanggunang panlungsod kan Iriga. Bagay, dahil man niya natatanyog si Kapitan Serrano. Anong gibuhon sa kuya, tan loyalty ko ngaya, alam na. Haloy na po sa posisyon ini si punong barangay Antonio Serrano, dahil man niya natatakot. Kaya nga na siya na po demonyo. Palaban. Maray kung si Vice President Sara Duterte taan paghiling kan ibang mga kababayan niya to pag naglalaad na ang mata, demonyeta. Pero ini si Kapitan Serrano, amigo ko man, dahil man naglalaad ang mata ka ini. Naglalaad sa naan purukan pulbura. Masakit na yan kung nasa posisyon sa Satuya, mga nagkakaput kan rendakan gobyerno, nagraralaad na ang mata. Ay mag-ingat-ingat na si Vice Mayor Edsel Di Maiwat. Baka hiling pa sana, nasubsuba na siya. Pwedeng magkaraba sa hiling pa sana, makmang kung naglalaad. Ang luwas ka may santel muna sa Iriga. Kundi in fairness po, sa mga nangyayari sa siyudad kan Iriga, ako, binsido akong may kasalan man si punong barangay Antonio Serrano kana barangay Santo Niño. Kaya kinakastigo man siya kan Committee and Bank kan sanggunang panlungsod kan Iriga. Kunyan da ini, kumbaga, political tactics na dahil siya makakandidato sa barangay election, pambihira. Alay gayon tangayaan na kastigo. Kung iisipon baga, magpinsan man sa nene si punong barangay Antonio Serrano sa kasi Vice Mayor Edsel Serrano Di Maiwat. Hindi darakan politika, political maneuver digdi sa Camarines Sur. Naigwang nagmamaniobra kan Kamsure.
arog po kaya ang nangyayari daw ang mga kaalyado ninda papagurok sabi nga ni kayan. Basta nga kami nasa puder maggurok na nga kamo. Dawa nga kamo magkariribok kami karelax kam buhay sa Kamsure. Kagwapo ka gobernador. Ay indang mga dalagan tapoy ni. Kaya sana pinagdidimalas na si Alex Yala. Nabigong mag-abante sa semis kan Women's Tennis Association 125 Philippine Women's Open. Natapos na ang kampanya ni Pinay tennis star Alex Yala sa WTA 125 Philippine Women's Open. Kasunod inikan pagkadaog niya kay Camila Osorio kan Colombia sa score na 6-4, 6-4 sa quarterfinals na pinaggibo sa Rizal Memorial Sports Complex. Henot ng nakalamang si Yala, Trito, laban sa world number 33 alagad dai kaini na control and rikaskan Colombian tennis player. Paglaugman ka na second set, nakalamang pa si world number 49 na si Yala Trito sagkod nagrebayan sindanin punto sa sinaitabla pa sa purpur an laban. Dahil na pa control pa si Osorio asin dagos ng sinilyuhan ang laban. Mantang nang hinayang man ang 20 anyos na si Yala sa pagkadaog, maugmaman inihuli sa nakapagkawat siya sa hampangkan Filipino fans. Ibang nasyon lugod ng gagana, digdi sa Pilipinas, garo na di sa Marra. Kaya no, man yan Alex Yala. Kumbaga, bako siyang arog kan manok. Na nakakanatad. Sabi kan iba, nanggana nga ito, tanakakanatad. Ay, digdingon yan, daog si Alex Yala, digdi sa Pilipinas ginibo, sa sadiri niyang natad, naula. Kundi normal, better luck next time. Ang importante, dakol na ang pinangganahan kay ni Alex Yala, milyonaryo na ini. Nagdudunar nga ni dyan sa mga binahang lugar sa Cebu. Mas maray pa nga ni sa mga politiko. Maga matinabang kaysa man sa mga politikong sagin-sagin ang pagtabang. Gusto pa may mga balos utang na buot. Sasabihin, tinabangan ka ngaya. Tapos ngaya, pigtitirada mo kami. Ay, inda. Dahil pagpara sabihon, kung matabang ka mo, magpara sa sabihon nino, nagtabang ka mo, ay nag-uyam na bagang pagparadangugon, pag-arog po kayo ng mga style kan mga politiko. Mas maray pa dahil na ka mo magtabang, pigsasabi-sabi nindo ang tabang, kasi ino sa naman ang naitatabang nindo. Makasuya baga kun minsan na paghali sa politiko ang tabang kakaigwa ka panin utang na buot daw day ka managahagad din tabang santisimang buhay ini. Duwang suspetsado man na wanted sa duwang counts kan statutory rape, lascivious conduct under Republic Act 1716 and asin kidnapping of a minor ang pinag-aresto kan pulis 12:40 nin pagkahapon kan Enero 28 dyan sa Sitio Marigorong, Barangay Gubat, Tigaon, Camarines Sur. Ang suspetsado alias Diaz 27 ang pinag-aprendir kan Tigaon Municipal Police Station
paagi kan apat na mandamiento de arresto na pinag-isyo kan Regional Trial Court Branch 30 duman sa San Jose Camarines Sur asin gabos mayong bail na pinagrekomendar. Naaresto man kasunod sa paagi kan pinagkoordinar na operasyon kan Tigaon MPS Provincial Intelligence Unit asin Camarines Sur 2nd Provincial Mobile Force Company. Pulis an padagos na naghihiro para magkadarakop ang mga sinasabing mga kriminal asin nangangapudan na mag-surrender asin sa indang pangapudan sa publiko na i-report kung igwapo sindang na araman sa PNP hotline 911 o kaya sa CSPPO hotline 0970-116-8707. Tapos inimam pong babae na sangkot sa illegal na droga sa Banawan kan Baaw, wanted person, nadakupan yaon sa posisyon mga paraphernalia na pinaggamit sa illegal na droga. Pinag-aresto man kan mga operatiba kan Baaw Municipal Police Station kan Enero 28 man diyan sa barangay San Jose, Baaw, Camarines Sur. Ang suspetsadong alias Ritz, 31 anyos, residente kan sinambit ng barangay asin pinagsasabing imbelto sa illegal na droga. Ang naaresto sa paagiman kan mandamiento de arresto na pinag-issue kan Regional Trial Courts 5th Judicial Region sa siyudad kan Iriga. And connection man sa pagbalga kan Republic Act 9165 o ining Article 2, Section 12 with seat bill of 40,000 pesos. May pinagrekomendar na piyansang 40,000 pesos. Ang dependent pinag-impormaran kan sa iyang constitutional rights sa oras kan sa iyang pag-aresto pinag-sambit ang mga tataramo na sa iyang naiintindihan. Tingon yan, yaon siya sa kustudiya kan Baaw Municipal Police Station para sa magkakanigong disposisyon. So yan Baaw, kadakol pa manggiraray ka adik. Kaya sabi man kay ning iba, kung wala ang malalaking drug lord, wala yang maliliit na yan. Ano na kita, di na matapos-tapos ang kampanya sa droga na yan, lalong lumalaganap. Marayman taiton na pagpara uma-uma mo sadi, ang kulon ko bukong biro. Para uma palan ini. Anong klaseng pag-uma? Isa yan, saring baryo, di kaya pinabayad lalawgon. At asan no si Baaw nga ni? Parahapot ka mo. Ano daw masabi kay ni Kapitana Nini Ablan? Dapat po kaya dahil man pagdarakupon ang mga nagtitinda niligal yan. Lugod mayo ng makapitan. Naglaban nanin bahala na gang. Gusto naman mabuhay. Baaw na naman. Dapat sumidyo doon dakuluman mo kung mga saradit sana. Mga ayungin siya na kaya nagkakadarakop dang iba sa Baaw. Ay na pangyayari. Kupasan ta i-report na sana sa PNP Baaw ta courier, biyahera, isabi ning full name, kaning masurveillance na. Kaudit. Dapat ta kanya perwisyo. 40,000 piyansa pag pigpiyansan yan, kapamilya niya makaluwas. Dating gawin naman yan na rehab, kaya nila si Itil baka magbago naman. Kaya na Itil, pigsasabi nindo baka magit-il. Puro na sa taga-Baaw, di pa iton mga pundo. Igwa mo bagang taga-Erga. Rato lang apyansa sa nagdroga. Yun na. So, tigsabi daing ikakan may pandroga. Nagbabarita kaya, minister pa, tatawban itong mga lalawgon kaya mandiri nga nararaya. At nga mga lason na sa komunidad,
para protektaran pa kalukuhan kiton sistema siton Pinas. May rason ka dyan. Ay mapagal pag-arog po kay niya na sistema digdi sa tuyang nasyon, kampanya laban sa illegal na droga, kampanya sa mga krimen. Perming nakatahob ang mga lalawgon. May mga alias na sa napermi. Ang tarog kayan ang korte sa Pilipinas, ang hostisya. Kaya minsan, dahil ako binsido tulugod na mga pinagsasabing darakulang sira, nagigibonin mga kalokohan. Dapat iyo po yan ang kumbaga sa bagay pigraralantad mambaga talaga yung mga senador na mga buaya, congressman na buaya. Ayun mga tao pa ang lalawgon. Kundi nagtatarago-tago, nagdudurulag-dulag. Ngayon mo nagkakarastigo. Ay indang buhay tayo sa Pilipinas, naguyam na ngon. So mga pinggo-pinggo, pigpapartaraw ba sa lalawgon? Wagay, tama man talagang dahil taraw ba ng lalawgon ka ay pagsusulit na senador na may mga anomalya flood control, tapos mga congressman, ano ba, gobernador, bako na congressman, kabali sa mga flood control ay anomaly. Pero inabot na po kita kanina oras ka na sa tuyang pamamaaram na kaibahan niya to. Sa lado technical, si James Oco, duman sa transmitter si Tony Matic Saison. Yaw naman si Apa, ang paglaom kan banwaan. Kuman po si Philip Serdan Baracena, Papa Diyos Mabalos kan sendong daing sawang pagantabay. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Salamat, hindi malilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Noong simula RPN Radio